Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain, mora bútore asó de báiyain ókkol, Rohingya kemor mazé asó de báiyain ókkol. Allaye tuáñrare gom rakók. Allaye tuáñrare bahádur sefai banók. Allar rahámotor mazé tuáñrare Allaye forbúr imanor sáñte, jozbator sáñte imanor bahádurir mazé rakók. Allaye tuáñrare kaferor mukabelar mazé mozbut gorí rakók. Allaye tuáñrar kamiyabir mazé borkot douk. Allaye tuáñrar sehétor mazé aramot gomot rakók. Allaye tuáñrare bala musibotottú basai rakók. Allar mazé kiccúr obab nái. Allaye becók fare. Bekkúnottú hefazot gorí fare, tuáñrare baháduró banai fare. Tuáñra bicí dinor hátire nizor koumor zomirolla bóliyore, nizor dinor hókolla bóliyore kaferolloi mukabela goittó giyó de. Allaye tuáñrare mukabelar mazé bahádur banaiyóre rakók. Aijja cúkkurbar, 10 tarík. Tarík 9 edde. Bicí kimoti din. Cúkkurbaror rait. Din ín bicí kimoti. Onorálla bicí dua goijjí. Bicí Allattú maijjí. Mok koume ducmoni gorédde inor fúañti fúañti nizor koume yó ducmoni gorér. Ducmon hínottú Allaye basaibólla. Allaye basai rakók. Amin. Koumi ducmon zibá asé, íba góror bútore fúañti fúañti táiyoré ducmoni goré dé. Étella bóliyore íbattú yó Allaye basai rakók bóli hoói, héngoriyore maga foré dé. Allahumma amin. Tuáñrar sehétor mazé Allaye aramot rakók. Ducmonoré tuáñrar muúntu ailé añçúrot báñgi felók Allaye. Ducmonor taakotoré homai douk. Allahumma amin. Bekkín báiyain de amin hoó. Aijja Rojoboró 10 tarík, Januariró 10 tarík aijja. Cúkkurbar. Eramot aiccí. Bicí, bicí acá onorár uore, Allar uore. Allaye becók onorár átor mazé borkot, onorár átor mazé nosíb, Allaye onorár átot dibou. Bicí maiggí. Sámne yó magiyum incáallah. Allah taala bekkúnore toufik douk. Yián óiye dé Moruwar matá. Safa Moruwar akéri matár mazé. Dua goríyum bicí gorí, onorá yó añárálla dua goijjó, hás goríyore. Allaye bekkúnore gom rakók. Allaye bekkúnore hefazot gorók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar Abu Ammar Jununi sáb, Allaye tuáñre jazaye khair douk. Allaye tuáñre yaki bahádur banaiye, aró bahádur koume dua goré tuáñlla, gail dedde no koume dua goré tuáñlla. Añárar Maulana Mustak sáb, jazakallah khair. Tuáñr uggúa awasor mazé, tuáñr uggúa waasor mazé, tuáñr uggúa Kuranor tofsiror mazé koumor zedún dhoóñr dhoóñr buzó óiya alem ókkol asé, ín bekkún firi aigiyói. Koume tuáñr boyanor entezar gorér, tuáñr Kuranor tofsiror entezar gorér. Bicí ín añára no, zará Kuran fori, Kuranoré buzí fare, tuáñr waas tarálla. Tuñí aró farilé aró bicí gorí koumor hañsé tofsir goró. Allah zodi tuáñre toufik douk, tuáñr sehétor mazé gom rakók. Aró zedún báiyain ókkol asó, añárar Cék Borhán sáb, aró zeto dóilla añárar Khaled sáb, zamaiyó, añárar komandar Khaled sáb, zamaiyó, Rohingya bekkúnor komandar. Allah tuáñre bahádur banaiyóre rakók. Tuáñrar dilot mazé Allaye koumor izzot, tuáñrar dilot mazé Allaye bahádur himmot douk. Tuáñrare koumi musibotot, asmani zobini gozob azabottú basai rakók, Allaye rakók. Amin, amin, summa amin. Ó Allah, beci, Allar hañsé beci magi, añárattú ekkán wotón nai, añárattú ekkán wotón nai. Kúla hále milai, añárattú ekkán wotónor zorurot de. Ó Allah, tui Ruáingga koumor izzotoré basai rak. Ó Allah, Ruáingga koumor izzotoré basai rakó. Ruáingga maiyafuain morotfuaindor izzotoré basai rakó. Iuróp Amerikar mazé zará giyói taráre beci gorí din bokcíc goró Allah. Taráre beci gorí din bokcíc goró. Iuróp Amerikar zará giyói, decór bútore Mogor sibot zará asé, kuffar ókkolor sabor mazé zará asé, ín bekkúnoré beci din bokcíc goró Allah tará. Taráre rahámot goró. Taráre din bokcíc goró. Taráre koumi dini ziyán hátir asé, ziyán ham gorá foré, yíanor hókot mazé ham goríbolla toufik do. Allah bekkúnoré toufik do. Allah beci fare. Allaye beci gorí fare. Allattú kissú. Allah jazakallah khair. Ó báiyain ókkol, Allar uore ekin goró. Allaye fare de yían kiyé no fare. Tóile Allaye ziyán gorí fare, yíanor mazé tuáñra otol táko. Kuffare moot gorí faitto bóliyoré Boni Hácim Rosúl sallallahu alaihi wasallamor nosol no táito. Ziín musolman boinné híin bekkún hótom gorí felaito. Añára foijjonto din no foóñsito. Kuffare mari no fare, kirisa kaçi no fare. Sirif Allaye zaré moot goré hítar moot de. Añárar uggúa Aikkafor Hámid entekal óiye, Allah íbaré, íbar gunáre maf gorouk. Añárar fóti sabbagor farar mazé táito. Íbar gunáre maf gorí douk, Allah íbar amol namaré ahsan gorouk. Allah íbar gunáre maf gorouk. Zedún duniyaittú mujahid báiyain ókkol, añárar koumi báiyain ókkol, zedún mumin báiyain ókkol, dini báiyain ókkol, Islamoré kobul goijjé de báiyain ókkol, zedún duniyaittú furai giyói, bekkúnoré Allah rahámot gorouk. Allah, tuñí bekkúnor gunáre maf gorí do. Bekkúnoré jonnotor Ferdóusor mazé zaga ata goró. Yián Sofa Morwar matá, yián Sofa Morwar zaga. Yiánor mazé Allaye guná maf goríbolla eçé aito hoiyé de. Allar hala góror dháke aiyóre magito hoiyé de. Allah hoódde, tuáñra yían zo, aññí gunáre maf gorí diyum. Tétolla tuáñralla yó maiggí de báiyain, Allattú bicí maiggí. Dinot 3 baze lóti aiccí de. Juma eçé foijjé. Juma Mokka Córif hududor bútore foijjé. Allaye bekkúnoré gom rakók. Hás gorí yián tuáñra mura bútore asó de ítaralla bóliyóre. Allah bekkúnoré ahsán gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.